teman-teman kalau cerita daripada belum orange jeruk slow banget. Dua ada ini Hello Kitty kuning agak slow. Terus tiga di sini ada ini ice cream next ada punya daun serban yang ini tapi agak sih belum pakai yang terakhir ini pancake jadi thanks for watching. Don't forget to comment, share, and subscribe ya. Bye.